Witajcie. Dzisiaj chciałbym wam tak powiedzieć jedna rzecz. Zbliża się powszechny spis w Polsce i trzeba by było przypomnieć tym wszystkim, którzy czują się Ślązokami, żeby się spisali jako Ślązoki, a język, który doma używają, żeby podali, że to jest śląski. Bo jak chcemy utrzymać nasze tradycje, nasza tożsamość, to musimy pokazywać, że jest nas mocka, że te 10 lat, które minęło od ostatniego spisu, nie zmniejszyły naszej ilości procentowej, a wręcz odwrotnie. Co prawda dostałem takie informacje, co oni każdy gadają, no a po co się spisywać jako Ślązok? No, on jest zum Beispiel obywatel świata, on się nie czuje ani Polakiem, ani Niemcem, ani Ślązokiem, no człowiekiem. No a richtig, człowiekiem się trzeba czuć tak richtig, zawdy. Ale jak zapomnimy skąd nasze podejście do kultury, do języka, to możemy się obudzić tak jak Niemcy się obudzili w 40 roku, no chyba w 42 można, ale w latach 40, jakieś 100 lat, prawie niecałe 100 lat temu, jak im Adolf Hitler wprowadził ein Reich, ein Volk, ein Führer, to ino jeden był taki na tyle odważny ze znanych, jakby my to dzisiaj powiedzieli, celebrytów. To był noblista ze Śląska, który Adolfowi Hitlerowi ofen padał, że on jest dumny z tego, że może się nazywać Ślązokiem, że nie musi się nazywać Niemcem. Dzisiaj też widzimy, co się dzieje w Polsce i nie jeden raz możemy sobie powiedzieć, dumni jesteśmy z tego, że mamy w soce to, że nie musimy siebie nazywać Polakami, bo my są Ślązoki. Swój język, swoja literatura, swoje filmy mamy i mamy swoich liderów, jak i mamy elity, które Poleku się odrodzają. No, nie są one jeszcze takie, jak były przed II wojną światową, albo tak powiedzmy przed pierwszą, kiedy one stanowiły elity światowe, ale Poleku ku temu idziemy. Bo naród, który się składał ze miszungu różnych nacji, a muszę powiedzieć, że Śląsk zawsze miał takiego pecha, bo jak wojna 30-letnia przyszła, to 70% populacji została wyrżnięto, no i skąd musieli przyjść inni. Po 45 już zaś jeszcze więcej, bo 80, prawie 90 populacji Ślązoków została wygnano i wymordowano, ale Poleku się odrodzą. I miejmy nadzieję, że w to we spisie będziemy umieli pokazać.